Aeroitalia un'annu faghet prus o mancu at inauguradu su primu bolu suo in continuidade territoriale dae sa Sardigna. Oje in Casteddu sa cumpannia, naschia in su duamiza e bintunu, festat sos tres milliones de billetes bèndios in su duamiza e bintichimbe. A arribare a custu nùmeru una passegera sarda in bolu pro Fiumicino chin sa cane sua. Aeroitalia est zai pompiande a su benidore chin unu pianu de isvilupu in s'iscalu de Casteddu. Non petzi sos cullegamentos internos novos, su bolu a Lamezia e a Istanbul, de su bandu regionale Rotas Novas, ma in su duamiza e bintises sa flota in Casteddu at a aumentare de bator a ses aèreos e sa cumpannia promitit investimentos importantes. In sa continuidade territoriale de sa Sardigna, Aeroitalia previdit ofertas pro chimbe tratas de ses, duas Roma Casteddu e Terranova Milano Linate, chentza pedire cumpensatziones pùblicas. Sa cumpannia ch'at ritiradu fintzas su ricursu presentadu contra a su matessi bandu. Unu corfu pro su territòriu. Unu locu ube su càrcere perdet sa funtzione rieducativa pro diventare un'ispàtziu de annientamentu de sa pessone e de tutaos bivos. Chin custas paràgulas su pìscamu de Nùgoro Mussennor Antonello Mura, dae sas pàginas de su periòdicu diocesanu L'Ortobene, dat s'allarme. Boches insistentes e credìbiles faeddan de una tràmuda lestra de sos detenutos comunes a àteras sedes pro ch'irbodiare Badu 'e Carros e lu destinare petzi a detenutos in regime de càrcere duru. Unu suspetu alimentadu dae su movimentu de mezos e personale. No at istentadu a arribbare sa reatzione de sa polìtica. Sa presidente de sa Regione Sardigna Alessandra Todde che collit su pistichinzu espressadu dae su pìscamu de Nùgoro e definit s'ipòtesi una cundenna chentza apellu pro Nùgoro e sa Sardigna. Su sìndicu de sa tzitade, Emiliano Fenu, puru espressat timoria e ispantu, mescamente a pustis chi l'aian assicuradu issèperos cumpartidos chin sa tzitade, chin su territòriu e chin sa Regione. In mèritu a s'ipòtesi Badu 'e Carros, istrutura dedicada petzi a su barantunu bis, s'onorèvole Pietro Pittalis, vicepresidente de sa Commissione Zustìssia de sa Càmera, timende una terachia penitentziària, pedit a su ministru de sa Zustìssia cunfirma de su progetu e apretat una distributzione de sos regimes ispeciales prus echilibrada in totu su territòriu natzionale. Unu cummerciante tataresu de trintachimb'annos, anneadu dae sos dèpidos e dae sas minetas ligadas a su tràficu de droga, su trinta de aprile de su duamiza e binti s'est mortu. Una de sas pàginas prus drammàticas ligadas a s'operatzione Polo Ovest, coordinada dae sa Diretzione Distretuale Antimàfia de Casteddu, chi in Sardigna ch'at ispèrdiu duas grefas de narcotraficantes. Segundu s'acusa, s'òmine fit in mesu de su tràficu de droga e non fit resissiu a recuperare su dinare dae unos cantos ispaciadores, lassende lu solu parende fronte a una situatzione oramai sena controllu. Su chi l'at capitadu est in s'àmbitu de unu cuadru prus ampru, ispricadu dae sos incuirentes comente unu sistema criminale organizadu a manera perfeta, gestidu dae duos grupos locales in cuntatu diretu chin fornidores calabresos. Sa PM Rossana Allieri faeddat de un'organizatzione chin règulas pretzisas, pagamentos puntuales, distributzione bene fata e peruna tolleràntzia pro chie non rispetabat sos acordos. Unu mecanismu chi no ammitiat isballos, chi comente mustrat sa morte de su cummerciante tataresu, podiat èssere metzanu meda pro chie si siat, fundadu supra sa timoria chi pro s'acusa permitiat de controllare su tràficu de droga in Sardigna mantenende totus a fune curtza chin minetas. Intre sas pessones interessadas dae sas indàgines fintzas su sìndicu de Esporlatu, Antonio Fadda, barantaset'annos, militare de s'esèrcitu. Pro s'acusa at tzèdiu droga in unas cantas ocasiones paris a sa muzere e pro ambos su zuzi at dispostu s'òbricu de dimora. Pro como est petzi un'ipòtesi, ma est zai pesande polèmicas, dae su duamiza e bintises in Casteddu sa tassa de soggiorno diat pòdere aumentare de su dòpiu. A lu nàrrere s'amministratzione comunale in s'ìnteri de un'addòbiu in Palatu Bacaredda, cajonande sa contrariedade de Federalbergos Sud Sardigna. Pro s'assòtziu de categoria custa detzisione l'ant picada chentza si cunfrontare chin sos operadores de su setore e chentza preavisu. Un'issèperu, nana, chi ponet in duda sa credibilidade de su cumpartu ricettivu chin sos turistas. Oje sa tassa de soggiorno previdit tres euro pro sos albergos a chimbe isteddos, duos euros pro cussa a bator, un'euro e chimbanta pro bed and breakfast e afitos curtzos. Chin su presidente de Federalbergos Sud Sardigna amus calculadu s'impatu econòmicu si si diat aumentare sa tassa. Pro una famìllia chi soggiornat in Casteddu pro bator o chimbe dies s'ispesa a sa die diat diat arribare a bìndighi euros. Addopiende sa tassa pro su Comune su balanzu diat colare dae belle unu millione e mesu de euro in su duamiza e bintichimbe a tres milliones. Pro leze, custu dinare diat dèpere èssere destinadu a mezorare sos servìtzios turìsticos e a sa valorizatzione de sa tzitade. Sa Provìncia 'e Nùgoro ch'at acabadu sa tràmuda de sèighi milliones e mesu de euro a sa Provìncia de Ozastra pro sos interventos in sos caminos provinciales galu de cumpetèntzia de su territòriu ozastrinu. Lu dat a ischire su presidente de sa Provìncia 'e Nùgoro, Giuseppe Ciccolini. S'atu, adotadu dae su setore Resursas finantziàrias e umanas de s'ente intermèdiu, previdit de disimpegnare sos impinnos de ispesa iscritos in su bilànciu duamiza e bintichimbe pro òperas, forniduras e servìtzios in sos caminos provinciales chin decurrèntzia dae prima die de jannàriu duamiza e bintises. In prus sa Provìncia de Nùgoro tzedet cada cumpetèntzia gestonale e responsabilidade civile, penale, amministrativa e contàbile in mèritu a sos interventos tramudados. Chin s'acabu de custu trasferimentu, at sutalineadu su presidente Ciccolini, cunfirmamus s'impinnu nostru a garantire una gestione ordinada, trasparente e profetosa de sas resursas pùblicas, assicurende continuidade amministrativa e securesa operativa in sos interventos a sa viabilidade provinciale. Sa collaboratzione chin sa Provìncia de Ozastra, at sichiu Ciccolini, rapresentat unu passàgiu fundamentale pro sa tutela de sos interessos de sos territòrios e de sas comunidades.